Pemerintah Kabupaten Gianyar ngamargiang upacara Nangluk Merana, pecaruan pakelem miwah mapedanan. Dudonan pamargin karya kamargiang ring rahina tilem sasih kenem, nemonin rahina Soma Paing Merakih ring pesisi Segara Lebih. Upacara Nangluk Merana ketahipun kamargiang ring sasih kaenem olih krama Hindu ring Bali. Sasih kenem pinaka sasih sane kabaos pangentos masa utawi musim pancaroba, saking panes ngruruh sabeh. Sabeh ring sasih kaenem agengan saihang ring sasih-sasih kalima. Ring pangentos sasih puniki jagi mawasana majeng kawentenan palemahan wiadin jagate mawinan akeh merana sane kapanggihin. Upacara Nangluk Merana kaaptiang prasida ngicen karahayuan karahajengan sakadi sane kaunggahang ring sastra lontar Purwaka Bumi. Tetujon upacara puniki wantah nglungsur kasukertan jagat. Pangentos sasih puniki patut kasemertiang becik, kamargiang antuk lascarya malarapan antuk ngaturang bakti saha banten, wiadin nglungsur karahayuan jagat mawinan prasida rajeg nganutin daging lontar Sudamani. Tokoh adat Desa Lebih Ida Bagus Asmara Putra sane taler pinaka panglingsir Griya Serongga Kelod nlatarang, Nangluk Merana ring pesisi Lebih puniki kamargiang satunggiling warsa. Karya puniki nenten ngamusnahang samian merana, nanging sapunapi mangda kawentenanipun imbang. Nangluk Merana puniki wantah nyomia jagat saking parindikan-parindikan kaon, sakadi bencana wiadin merana, sapisanan pinaka panangluk sahananing parindikan kaon. Nangluk Merana kamargiang ring ajeng Pura Segara, pesisi Lebih. Nangluk Merana kamargiang ring segara, santukan krama Hindu percaya yening sahananing merana witipun saking segara. Selanturipun kamargiang upacara mapedanan sane matetujon madana-dana. Wakil Bupati Gianyar Made Mahayastra kapanggihin sasampun nglaksanayang pangubaktian ngaptiang mangda malarapan antuk upacara puniki, krama Bali pamekas krama Gianyar prasida manggih karahayuan saha karahajengan. Kita selalu artinya ikut dalam proses Nangluk Merana yang memang setiap tahun kita pusatkan di Pantai Lebih, Pakraman Lebih, di mana kerjasama antara pemerintah dengan pakraman, yang mana tujuannya adalah bagaimana kita menyucikan daripada alam jagat raya ini, khususnya yang ada di daerah masing-masing. Kalau kami di Gianyar, ya dari sini, semua pakraman dari ujung utara, Tegalalang, Payangan, melimpah ruah hadir ke sini untuk ikut melakukan prosesi itu. Dan mudah-mudahan dengan kita laksanakan seperti ini, alam kita menjadi harmonis, para petani berhasil panennya, para pedagang, para semuanya yang ada di Gianyar bisa berjalan dengan harmonis. Pamargin upacara Nangluk Merana satunggiling warsa kaulengang ring pesisi Lebih, sane prasida kamargiang antuk maprakanti sareng Desa Pakraman Lebih miwah Pemkab Gianyar. Pamargin upacara kaaptiang prasida nyuciang saha nyomia jagat Gianyar saking parindikan-parindikan sane kaon. Humas Gianyar nguningayang.